Selamat pagi sereta selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi mendingka kami ba kebaktian online Sabat tu. Sabat tu iya nya Sabat ketiga dalam kuarter empat. Begulai enggau aku, Felicia, deka ngiring dalam acara kebaktian kitai sehari tu. Kitai deka ngempunka sesi Sekolah Sabat enggau lagu puji-pujian iya ti deka diiring Saudari Molly. Udah nya kitai deka ninga Berita Vision iya ka dibacha oleh Ratna. Lalu kitai begulai enggau Pastor Delcon dalam belajaran Sekolah Sabat. Aku dah nentu nitihka Jesus. Aku dah nentu nitihka Jesus. Aku dah nentu nitihka Jesus. Ku enggai nikah, ku enggai nikah. Dunya di belakang, regang di mua. Dunya di belakang, regang di mua. Dunya di belakang, regang di mua. Ku enggai nikah, ku enggai nikah. Ka nuan nentu nitihka Jesus. Ka nuan nentu nitihka Jesus. Ka nuan nentu nitihka Jesus. Anang nikah, anang nikah. Enggai pen orang aku ka nitih. Enggai pen orang aku ka nitih. Enggai pen orang aku pen nitih. Ku enggai nikah, ku enggai nikah. Selamat pagi enggau selamat hari Sabat. Jadi uh, tajuk berita mission kita pagi tu iya nya anak ajih. Kami ingin ke anak. 2 tahun kami udah jadi. Aku madah ngagai laki aku Daryl. Tua tu lalu nadai bisi anak. Aram tua nanya lutur nama kebuah. Daryl setuju tajak pen enggai ke benar ya. Datai di hospital din, kami bertemu dengan lutur. Aku lalu ndak boleh ngandung. Ku aku, madah ngagai lutur induknya. Kati boleh nuan nulung kami? Luturnya pun setuju. Tang ko Daryl, nuan nemu tua pin besampi ke utai tu. Amat meh utai tu udah 2 tahun, tang tua patut besampi ke utai tu lalu udahnya bertemu enggau lutur baru. Lutur nanya berapa lama kami dekat besampi. Daryl madah sebulan. Daryl tu siku pastor, nya alai kami duai pun besampi. Lalu aku pun bertubuh bisik. Kami andal serta gagit amat. Aku pun begawat ngelawa lutur, lalu ia netap ke aku amat ngandung. Tang lutur madah anak aku bakal ti mit gamal. Tang anang irau. Ku ia gak. Makai mana-mana, lalu anak nuan ke okey. Aku berperisa lalu nitih ke atur udah lepas 5 bulan, lutur madah ke anak aku nak tumbuh mansang, baka ke patut. Kami duai Daryl pun irau gati. Anang kelalu irau, ku lutur. Lagi ku meri ubat kenuan oleh ke. Ngulihka nyaup anak nuan mansang besai tubuh. Lebuh ke beperesa baru udah nya, pemerat tubuh aku pun betambah. Tang enggi anak aku mengkang baka nya. Tiga minggu agi datai baru nuan ke lutur. Lebuh aku datai baru, tukang x-ray irau. Bisi utai enda betul, ku iya. Asai aku anak tu enda ulih idup. Lutur pen nanya ngagai siku agi lutur. Lutur nya mega ngasaika anak aku nya enda ulih idup, lalu ngelalau aku muai kandung aku. Kami duai Daryl pen anchur ati. Kami duai pen besampi. Tuhan, kami tu udah bekereja ke Nuan ngelama tu, ku Daryl besampi. Tunjukka kami nama utai ke patut digaga kami. Daryl pun call ngagai menyadi sapit iya ke nyadi lutur anak mit di tempat bukai di India. Iya ngasuh kami duai ngelawa siti sepital ke bukai. Ba sepital ke baru tu, Lutur ngaga mayuh macham peresa. Anak tu nadai nama-nama dipeda aku, ku iya. Uji kitai meda berapa lama kitai ulih ngetanka kandung tu. Baka ni ku peluang kami tu lutur? Ku Daryl nanya. Nadai, nuan pastor ga, ku lutur nyaut. Nuan arapka sampi. Nya alai besampi meh. Bisi kuasa dalam tangan Tuhan. Aku pun dipasuk ke dalam sepital. Tiap jam, staf sepital ngechek kandung aku. Malam nya, siku lutur agi ke biak agi ke betugas malam nya datai ngagai kami duai. Seduai baka pasangan ke lantang, ku iya. Nama utai ngasuh seduai irau? Kami duai. Penusi ngagai iya. Iya madahka diri diadaka ngagai ruang bilik ke ukai Kristian. Tang iya udah nerima Jesus. Kati tau nuan besampika seduai? Ku iya nanya. Iya pen nunjukka pala lalu besampi, Tuhan, enti ulih, enti Nuan ulih ngasuh mata panas berenti, Tentu nuan ulih ngereja pengawa ajih dalam pengidup sida pastor tu sebilik. Sampi iya meri kami pengarap ke Tuhan deka ngereja utai ke kami. Dua hari udah nya, lutur mansutka pengirau ati iya. Anak tu mit amat, lalu peluang iya ulih idup pen mimit, ku iya. Tang taja pia, anang irau, kami deka ngereja. Naka ulih kami. Anak lelaki aku pen ada lebuh pagi hari Sabat. Pemerat iya semina 1.5 paun, 680 gram aja. Lutur pen gaga ati, gaga amat ati lebuh lebuh anak nya berengkah nyabak. Lalu iya nyambung mesin kena enseput ngagai iya. Iya pen nemu jaku penetap. Ke patut diberi ngagai kami, tang semina madah kami ngereja naka ke ulih kami. Nyalih Hari Sabat nya, bala nembiak Adventist ke belajar ba Kolej Perubatan Dampih dia datai lalu belagu belaguka kami di sepital. Tu balat ngelantangka ati kami. Kami arap aja ke Allah Petara deka ngereja sebarang utai dikena ngidupka nyawa anak laki kami tu. Pedis amat asai ati meda anak ke ngemit nya disambungka ngagai mayuh bengkah tiub. Kami enda tau negu iya. Kami semina ulih belagu sereta besampika iya. Anang nuan irau ati, Tuhan ngibun nuan, ku kami duai Daryl belagu. Dalam kandang tiga hari, pemerat tubuh anak nya nurun ngagai 1.3 paun, 600 gram. Lutur irau ati berundingka pengawa bebuntas ti deka dikereja iya dikena nyelamatka anak nya. Lebuh siku lutur Adventist datai ngabas iya, aku minta iya besampika anak aku. O Tuhan, ari segi penemu mensia, aku enda nemu enti anak mit tu ulih idup, ku leka sampi iya. Tang Nuan nya Allah Taala ke ulih ngaga kereja ajih. Enti utai tu nitihka peneka Nuan, tulung tambahka pemerat tubuh anak mit tu ngambika iya ulih ngeringka diri ngelaban. Awakka anak mit tu nyadika saksi kuasa Nuan. Hari siti, pemerat anak nya niki 0.35 ounce, 10 gram. Tiap hari udah nya pemerat tubuh iya betambah. Lebuh pemerat iya datai ba 3.5 paun, 1.6 kilogram, lepas udah tiga bulan, lutur madah iya tau dibai pulai. Anak nuan udah lama di sepital ditu, ku iya. Asai aku iya udah tau dibai pulai. Siku lutur ke bukai alit ati meda anak nya idup. Tu asil ari sampi kitai tu, ku iya. Tu amat-amat pengawa jari Tuhan. Kami meri anak laki nya nama Nishon. Reti nya kereja ajih dalam jaku Hebrew. Kami ngarapka iya enda mudah lupaka diri anak ajih. Kami udah nyerahka iya ngambika iya tau nyadi pastor bekereja ke Tuhan dudi ila. Masmur 150 ayat 6 madah, Awakka semua utai ke bisi seput muji Tuhan. Tiap seput ke disintak Nishon nyadika saksi iya muji Tuhan. Duit pemeri Sabat ke-13 ba kuarter tu deka nyaup ngaga dua iti rumah gerija di Bandaraya ke endur ngelam diau ba Bengaluru, Bangalore, India. Terima kasih laban kitai udah berambu deka meri mayuh. Terima kasih enggau selamat Hari Sabat. Shalom, selamat Hari Sabat nuju semua bala menyadi dalam Kristus ke benung meda program Pelajar Soal Sabat online kitai pagi tu. Baka pagi tu, sama-sama meh kitai enteri nyediaka diri kitai enggau Bup Kudus lalu belajarka Jaku Petara. Kena ngepunka pelajar Sekula Sabat kitai ke pagi tu, kitai sama beratika ayat dikingat ke pagi tu. Di dalam buku Ulang Adat 6 ayat kelima. Lalu kita enda tau enda rinduka Allah Taala kita enggau pengabis ati kita, enggau pengabis semengat kita, enggau pengabis pengering kita. Lebuh kitai beratika topik pelajar kitai baka ke pagi tu, iya nya undang-undang nyadika pengajar. Lebuh kitai beratika leka jaku undang-undang tu, nama utai ke bisi mansa runding bala kita? Laban kitai beratika undang-undang tu tadi mayuh macham jenis. Siti ari guna undang-undang nya, iya nya iya nunjuk ngagai kitai dosa kitai dalam buku Rom tujuh ayat tujuh. Iya ti kedua kitai beratika dalam buku Galatia tiga ayat 24. Iya nya sigi agi pengawa tauka undang-undang ti mai sereta ngiring kitai ngagai Kristus. Undang-undang mega bisi diguna ke bukai, nya meh kebuah baka pelajar kitai sebagai minggu tu, kitai ti deka belajar ke tuju undang-undang Allah Taala ba pelajar kitai Kristian. Taja undang-undang tu tadi enda ulih nyelamatka kitai, ari nya tadi kitai ulih belajarka pengasih, pengarap enggau pengerindu Allah Taala ke orang ti bedosa. Undang-undang tu ngajar kitai jalai kitai patut idup. Iya ngeluruska pengidup kitai ngambika kitai ulih nyapai peneka Tuhan tauka Petara. Tuhan tauka Petara tadi udah meri chunto nengah pengidup Yesus Kristus. Yesus Kristus, iya senurut ke semua undang-undang lebuh iya idup nyadi mensia di dunya tu suba. Dalam buku John tauka Yohanes 15 ayat ke 10. Nyadi siti utai ke dipeda kitai ditu iya nya pelajar senentang rindu enggau nangika Allah Taala. Dalam buku Ulang Adat 31 ayat ke-12. Ayat tu munyi tu, Ngempuruka semua lelaki, indu, nembiak enggau semua orang kampar diau di dalam nengeri kita. Ngambi semua sida ulih ninga adat nya dibacha, lalu belajar nangika Allah Taala kita sereta tetap ati ngasika adat nya. Enti kitai beratika ayat tu, nama tuju okay, Sida tu diasuh ngempuruka semua indu laki nembiak enggau semua orang kampal ke di nengeri nya. Siti ditu iya madah, ku iya, Tuhan ngasuh bala sida tu tadi, tauka tuai Israel tadi sereta orang Israel tadi macha undang-undang nya ba mua bala mayuh lebuh maya besembiang. Tu sekeda ari atur ke deka dititih sida iya. Okay, nama kebuah pengawa bansa tu tadi diasuh Tuhan pejalaika ba mua semua orang bansa Israel. Siti kitai beratika ditu iya nya mending. Okay. Petara ngasuh kitai tadi mending semua undang-undang nya. Iya ti kedua, iya nya awakka kitai tadi belajar pasal undang-undang Allah Taala. Iya ti ketiga, iya nya nangi. Nangi ke undang-undang Allah Taala. Tiga iti bengkah pekara tu nyadika atur ke patut dititih sida iya lebuh sida tadi ninga undang-undang ke dibacha ba mua sida iya ba bansa orang Israel enggau semua orang bukai iya ke bisi diau ba nengeri nya. Dia kitai meda nya tadi, okay, pengerindu kitai ngagai Petara tadi, enggau penangi kitai ngagai Allah Taala, enggau mending. Ari nya baru kitai ulih taluk ke Allah Taala. Laban tigi ti pengawa iya ke patut dikereja kitai, kitai patut mending, kitai patut belajar sereta kitai patut nangi ke undang-undang enggau Petara. Selain ari nya, siti mega atur iya ke bisi udah diatur. Okay. Endur sida ke biak enggau tuai tadi ulih mudah ngepun diri bulih penemu. Penemu, okay, enti kitai nengah reti jeka jaku penemu tu, nama utai ke ditemu kitai? Laban pun penemu tu iya nya kitai nangika Allah Taala. Dalam buku Masmur 111 ayat ke 10. Uji kitai beratika nama reti nangika Tuhan. Ditu kitai meda ke tadi dalam buku Ulang Adat 31 ayat ke 13 bisi nyebut ngagai kitai. Mending ke undang-undang enggau belajar nangika Tuhan. Kitai mesti belajar nangika Tuhan. Kitai mesti bebasaka pengajar ti ngajar kitai ngambika kitai mudah belajar. Baka nya mega kitai mesti bebasaka pengajar kitai ngambika kitai mega mudah belajar iya. Penangi mesti diseretaka enggau pengerindu. Nya kebuah undang-undang nya tadi bisi madah, Rinduka Tuhan nuan enggau pengabis ati nuan, runding sereta pengering nuan. Okay, Ulang Adat 6 ayat 5. Tu meh reti nangi Allah ke bendar. Eh. Lebuh kitai berati ke dalam buku Ulang Adat 31 ayat 26. Bai bup adat tu lalu engkahka iya ngimbai peti lampang batu adat Tuhan Allah Taala kita. Awakka bup nya meruan dia nyadika saksi kena ngelaban kita. Nama reti enti nyadika saksi kena ngelaban kita? Aram kitai meda reti iya tadi nih. Saksi tu tadi madahka utai dipeda sereta didinga sida. Undang-undang madah penyalah ti dipeda dalam kitai. Nya meh madahka dosa kitai. Kitai enda ulih meda dosa kitai empu, kitai enda ulih meda penyalah diri empu. Tang undang-undang nya tadi ulih nunjuk ngagai kitai reti penyalah enggau dosa kitai. Undang-undang madahka iya tadi mandangka sapa kitai tu. Munyi ke disebut dalam buku Rom 3 ayat 23. Dalam buku Galatia 3 ayat 26 pun bisi nyebut, Iya ngelara lalu ngasuh kitai enteri semak enggau Yesus. Tuhan ngasuh Moses nyediaka saksi ke bukai ngambika madahka penyalah nembiak Tuhan. Leka lagu dalam buku Ulang Adat 319. Enti sida enda taluk undang-undang Tuhan, Leka lagu nya deka ngingatka sida jalai Tuhan udah nulung sida dalam pengidup. Nya meh utai ke selalu dikenangka kitai, lebih agi lebuh Moses tu tadi ngereja utai ke patut diasuh Tuhan. Siti ari tuju ti besai undang-undang Tuhan iya nya ngasuh kitai mujur. Selain ari utai bukai tadi, iya ke udah didinga kitai ke dulu tadi, ditu iya madah siti ari tuju undang-undang Tuhan iya nya ngasuh kitai tadi mujur. Udah tentu kitai deka mujur dalam pengidup lebuh ngasika Iya. Okay. Josua 1 ayat 7 madah ngagai kitai. Tang, anang enda kering sereta berani, lalu ngasika semua adat ti diberi anembiak aku Moses ngagai nuan. Anang limpang ari adat nya, ngambika nuan mujur di sebarang endur nuan berjalai. Uji kitai beratika utai ke disebut dalam buku Josua 1 ayat 7 tu. Ngasuh kitai tadi ngasi semua adat, nya baru kitai tadi deka mujur di sebarang endur. Undang-undang tadi ngajar kitai jalai idup nitihka ajar Tuhan. Tuhan deka nyukung sereta merekat sida ke deka ngereja peneka Iya nengah jalai ti special. Ulang Adat 30 ayat 9 ke 10, pia mega dalam buku Mazmur 1. Tang siti aja meh penanggul lebuh kitai ti nitihka Tuhan. Iya nya penusah orang ke ngintu undang-undang. Uji kitai beratika Joshua seduai Hezekiah. Seduai tu tadi mujur laban seduai taluk ke undang-undang Tuhan. Tang lebuh kitai beratika orang bukai, okay, orang bukai ti taluk mega enda ngasaika utai ke sama baka seduai tu. Kitai beratika utai ke dipeda kitai ditu dalam pelajar kitai. Kitai meda pengidup John Pemaptisa. Iya taluk ke Tuhan. Tang iya diukum panjung. Kitai beratika pendiau Jacob. Jacob tu tadi taluk ke Tuhan, tang iya lenyau semua utai. Paul, okay, iya taluk ke Tuhan, tang iya disipat, dijil, enggau bisi penusah ba tasik. Siku agi iya nya orang bukai. Baka Stephen enggau sida ke bukai mah. Okay. Sida tu tadi dituku ngena batu, dibunuh ngena pedang. Okay. Sida tu orang ke arap sereta taluk ke Tuhan. Tang chara sida iya tadi tusah laban sida iya tadi bulih pemedis lebuh sida taluk ke Tuhan. Okay. Enda semua orang deka lantang tauka enda semua orang deka lantang lebuh taluk ke undang-undang Tuhan. Kitai tu idup di dunya ti bedosa. Setan bekereja ngasuh kitai tadi enda lantang lebuh taluk ke Tuhan. Munyi ke sebuah dalam buku Pemandang 12:17 enggau John tauka Yohanes 16 ayat 33. Jadi, nama ke nyadi chunto kitai? Sapa ke nyadi teladan kitai? Laban kitai beratika semua orang ke disebut dalam Bup Kudus tadi, mayuh orang ke taluk, mimit aja orang ke lantang. Tang mayuh agi orang ke merinsa lebuh nitih tauka taluk ke Tuhan. Barang siapa kita madah kediri tadi meruan dalam Allah Taala patut idup baka Yesus Kristus. 1 John 2 ayat 6. Nah, tu meh nyadi ke teladan kitai mensia, iya nya Yesus Kristus. Okay? Laban ditu ayat tu madah ngagai kitai, ngasuh kitai tadi patut idup baka Yesus Kristus. Bekeni jalai Yesus tadi ngaga diri sebaka enggau undang-undang Tuhan lebuh iya di dunya tu kelia? Bekeni iya tau ulih nitihka semua undang-undang Tuhan, sedangkan kitai ti susah enda ka nitih? Munyi ko Bup Kudus madah tusah kitai ke nitih baka Yesus Kristus. Uji kitai beratika Yesus Kristus tu. Nama kebuah iya nyadi ke teladan kitai dalam pengidup kitai tegal senentang undang-undang tu? Iya ti keterubah iya, dalam buku Pilipi 2 ayat 8, iya madah iya taluk ke semua pekara. Yesus taluk ke semua pekara. Iya ti kedua, dalam buku Luke 2 ayat 51 ngan 52, iya madah iya taluk berengkah iya ari mit. Ari mit, Yesus sigi udah taluk nyentuk ke iya besai. Iya ti ketiga, dalam buku Hebrew 5 ayat 8, iya nya madah iya belajar ke undang-undang nya. Dini kitai mensia diatu bisi belajar ke undang-undang, bisi undang-undang kitai takut kitai enggai ngereja. Okay, tang Yesus, iya belajar ke undang-undang nya. Nadai utai dikenangi, tang iya belajar enggau dalam mansik undang-undang nya. Iya ti keempat, dalam buku John 8 ayat 29, iya taluk ke undang-undang kena ngelantangka Tuhan. Iya ti keenam, ditu ke nyebut, iya lantang ati taluk ke undang-undang. Mazmur 40 ayat ti ke-8. Lalu kita penudi ditu madah, John 15 ayat ke-10, iya taluk ketegal iya rindu. Mayuh kitai tadi bisi pengerindu ba Petara. Nya kebuah kitai ulih taluk ke Iya. Tang enti kitai nadai pengerindu, bekeni kitai ulih taluk ke Allah Taala? Nya meh kebuah dalam pelajar kitai baka ke pagi tu, iya nyebut enggi kitai senentang undang-undang. Enti kitai enteri bisi taluk ke undang-undang, maka kitai enteri deka taluk ke Allah Taala dalam pengidup kitai. Nya meh kebuah dalam pelajar tu tadi tentang Pelajar tu iya ke nyebut tadi undang-undang nyadika pengajar. Reti tadi undang-undang nya meh pengajar kitai. Awakka kitai tadi ulih nemu utai ke salah enggau betul. Awakka kitai ti enda ngereja utai ke salah nitihka undang-undang. Awakka kitai tadi enda ngelaban Allah Taala selain ari kitai ke nitih undang-undang iya. Nya meh kebuah tadi undang-undang tu tadi nyadika pengajar kitai. Awakka undang-undang tu tadi ngajar kitai nyadi orang ke taluk ngagai Allah Taala. Nya alai baka ke pelajar kitai baka ke pagi tu, aaa tu aja meh ringkas tentang pelajar sekula Sabat kitai pelajar ti ketiga iya nya tentang undang-undang tu tadi nyadi pengajar. Jadi arap ke semua kitai mereti nama kebuah tajuk pelajar kitai nyebut tentang undang-undang tu nyadi ke pelajar ngambi kitai nemu undang-undang nya nyadi ke kitai tadi awak kitai Belajar sereta nitihka atur tauka pengajar undang-undang nya. Laban undang-undang nya ngajar kitai ngambi kitai mereti, taluk sereta nitihka teladan Yesus Kristus. Okay. Arapka Tuhan merekat semua kitai. Amen. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey, that we may know Him and learn His patient ways, keeping the Sabbath holy in all our days. Selamat Hari Sabat sereta betemu baru kitai dalam sesi kebaktian kedua. Khotbah kitai Sabat tu deka dikenataika oleh Pastor Elipson Maing. Tara Apai kami ti betakhta dalam Kerajaan Syurga. Puji atas nama Nuan Tuhan, ti engkebang dunia tu enggau empu kami mensia. Ti empu semua reta tu baik di langit enggau di dunia tu Tuhan. Pagi tu Tuhan, kami datai ngan Nuan, lalu kami minta Nuan ngampun ke segala dosa kami. Lalu pia mega Tuhan pagi tu Tuhan. Awakka persembahan ataupun penyembah kami tu pagi tu Tuhan diberkat oleh Nuan. Jadi pagi tu Tuhan kami mai perpuluhan kami enggau persembahan kami ngagai Nuan. Lalu kami minta Nuan Tuhan bantu kami. Minta Nuan Tuhan berkatka persembahan enggau perpuluhan tu Tuhan. Lebih agi bela nyadi jari kami ke meri tu. Awakka jadi pemanah, awakka jadi berkat dalam pengidup kami. Lalu pia mega Tuhan, awakka berkat tu Tuhan ulih dikongsi kami ngagai orang bukai. Nyadi Tuhan, awakka Nuan mega Tuhan buka rezeki ke murah dalam pengidup bala menyadi kami ke udah nyerah sedekah enggau perpuluhan ditu mega Tuhan. Pia mega Tuhan awakka Nuan sentiasa jaga ibun sida iya ari segala penyusah pencoban enggau pengawasan Iblis dalam dunia tu, laban kesetiaan sida ngagai Nuan Tuhan, iya nya melalui penyembah sida iya perpuluhan enggau persembahan sida pagi tu Tuhan. Nyadi Tuhan, minta Nuan dinga sampi kami, laban semua tu kami serah alam nama Yesus Kristus sebagai Juruselamat kami. Amin. Shalom, meri selamat pagi enggau selamat hari Sabat ngagai semua bala kitai, bala menyadi dalam Tuhan Jesus Kristus. Ba hari Sabat tu, aku berasai lantang ati laban ulih magi ke timpuh tu mai jaku Tuhan enggau ajar iya ngagai kitai ke sehari tu. Aku pechaya mega kitai udah ngeraduka diri besemayang dini-dini alai Tuhan sigi udah besemaya Iya deka enggau kitai. Siku kedua iku kitai begelumu dalam nama Iya, Tuhan bisi di tengah kitai. Bala menyadi sebedau kitai berengkah ke pelajar kitai ke sehari tu iya nya enggau pelajar khutbah, aku mai kitai sama-sama bela besampi dulu. Tuhan Allah Taala Apai kami ke bekuasa di serega, ba hari Sabat tu Tuhan kami lantang ati muji Nuan lalu ngemesaika nama Nuan lebih agi deka ninga ajar ke chukup amat tau meransang kami dalam pengarap. Tang taja pun baka nya Tuhan, kami begunaka Nuan awakka Roh Kudus Nuan ke ngiring ngembing kami ngambika tau ngajar kami utai ke patut. Lalu kami tegap dalam pengarap nganti penatai Nuan. Kami besampi di dalam nama Tuhan Jesus. Amen. Selamat ke semua kitai. Lalu kitai lantang ati laban Tuhan udah bisi seruran enggau kitai dalam kandang enam hari ke udah lalu. Ba hari ti timpuh tu kitai nyerahka pengidup kitai ngagai Tuhan. Ku Tuhan madah jaku nya jaku ti idup, lalu jaku nya tau ngidupka kitai. Lalu ajar ti ka dibai aku ke pagi tu ngagai kitai mega iya nya pasal siti pekara ke beguna amat ke patut ditemu kitai ke diatu. Laban kitai ke diatu udah nadai agi diau ba sempekat ti lama, lalu kitai udah diau ba sempekat ti baru. Lalu bekeni ku pengarap, lalu bekeni ku pendiau pengidup kitai ke patut diau ba sempekat iya ke baru ke diatu. Nyadi ayat pugu kitai bisi diambi kitai di dalam James bagi satu ayat 27. Kitai sama-sama meda dalam Bup Kudus, tau muka enggau aku dalam Bup Kudus, iya nya dalam James bagi satu ayat 27 ku iya, Pengarap ti tuchi, ti bendar di mua Allah Taala ti Apai iya nya ngintu orang ke patu balu, ke merinsa sereta ngintu diri tuchi ari penyai dunya. Kena kitai ngepunka utai ke deka didinga kitai ba pugu ayat tu bala menyadi, endang nyata pengarap ti tuchi iya ti bendar di mua Allah Taala ti Apai iya nya awakka kitai diau Dalam pengidup kitai ba penyanggup ti baru tu iya nya sempekat ti baru, ngambika kitai nemu pengarap kitai amat tuchi ngagai Allah Taala. Nyadi timpuh sempekat lama udah ngelebus, tang taja pan pia ajar nya mengkang diajar ulih Jesus ngagai bala anak murid iya enggau ke semua kitai ke ninga utai ke udah diajar ulih rasul-rasul. Nitih ke dipadah dalam Pengajar bagi tiga ayat 15, semua utai ti nyadi endang udah nyadi suba. Semua utai ti deka nyadi pen udah mega nyadi dulu kelia. Utai ti nyadi diulang Allah Taala belama-lama. Ditu kitai beratika bala menyadi Nabi Musa meri ajar ngagai orang Israel. Ngambika ngasika pesan lalu ngajar bala peturun sida ngasika Allah Taala, sereta ngingatka sempekat entara sida enggau Allah Taala, lalu patut diamalka belama-lama sereta mega patut dipebasaka ba pengidup sida. Ba timpuh tu suba, maya Tuhan ngaduka sempekat nya entara Iya ti Allah Taala enggau Anembiak ti udah dipilih ngambika tau neruska atur pengidup iya ti patut nitihka chara enggau peneka Tuhan. Dalam Pemansut bagi 19 ayat lima ngagai enam, Nya alai enti kita deka ngasika Aku lalu nitihka sempekat Aku, kita deka nyadi anembiak Aku ti dipilih Aku ari semua dunya tu. Endang enggi Aku. Kita deka nyadi bansa ti diserah ngagai Aku nyadi perintah imam, bansa ti kudus. Nya meh leka jaku ti disebut nuan ngagai orang Israel. Sapa ke nyebut tu bala menyadi, nya tentu Allah Taala. Kena Iya ngasuh orang nya nyadi anembiak Iya, Nya alai sida iya patut ngereja pengawa ngasi. lalu nitihka sempekat iya ke udah digaga Allah Taala ngambika diasika ulih sida. Nyadi pertama utai ke dipeda kitai diu dia, Tuhan milih sapa ti patut nyadi nembiak Iya, ngambika sida gawa nyadi imam ungkup Iya. Kedua, sida patut enda mungkir sereta bejimat nitihka adat Tuhan. Lalu iya ti ketiga bala menyadi, Tuhan rinduka sida nyadi anembiak ti diserah ngagai Iya siku aja, sereta kudus nundaka semaya Tuhan. Ditu kitai meratika Musa bebendar nangkan bala mayuh maya timpuh iya. Ngambika belajarka pesan lalu ngasika iya dalam semua pengawa sida. Lalu iya bisi nyebut nya di dalam Ulang Adat bagi lima ayat satu. Orang Israel, dingaka semua pesan ti udah dipadah aku ngagai kita sehari tu. Belajarka pesan nya lalu ngasika iya dalam semua pengawa. Nyadi kitai nemu pesan tu tadi digaga oleh Tuhan empu. Nyadika siti sempekat orang nya setuju amat nyadi anembiak iya. Nambahka nya mega di dalam ayat ti ketiga ba Ulang Adat lima ayat tiga tadi ditu kitai meda, ku iya, Sempekat nya ukai semina digaga iya enggau aki ini kitai aja, ku iya. Tang enggau semua kitai ti agi idup sehari tu. Uji kitai berati ke bala menyadi. Kitai patut belajar ke pesan. Kitai patut belajar ngasi, lalu kitai patut belajar ke sempekat iya ke udah ditulis Allah Taala ngagai kitai, ukai semina ngagai aki ini kitai kelia, tang mega enggau pengidup kitai ke diatu. Ni penyuah Tauka ni pematut enggau pemayuh orang ke ulih nerima sereta nitihka sempekat nya deh? Mayuh orang madah sempekat tu sigi ungkup orang Israel aja, lalu kitai enda layak nerima nya laban kitai udah bisi Jesus ti diau dalam sempekat ke baru ke udah diberi ulih Jesus ngagai kitai. Tang anak enda ingat bala menyadi, Jesus bisi nyebut kediri iya empu bi udah bisi. Jesus bisi nyebut kediri iya empu udah bisi sebedau Abraham ada. Bah, baka ni ke iya bala menyadi? Layak ke enda kitai nerima utai ke udah disempekatka Allah Taala ngagai maya timpuh Musa suba, lalu udah mega disempekatka ulih Jesus ngagai kitai ba timpuh ke baru tu. Nyadi kitai nemu Jesus tu peturun David, ke peturun Abraham. Iya meh orang ke udah megai sempekat ti udah digaga Musa enggau orang Israel. Jesus nusui semua pekara ti sama ba maya rebak ti baru tu mega. Pesan enggau sempekat ti sama dibai Jesus mega ngagai semua orang ba penyanggup baru diatu tauka ba sempekat iya ke baru diatu. Munyi ku Jesus empu nerang ngagai kitai di dalam Injil Luke bagi 24 ayat 27. Jesus nerang ngagai sida utai ti udah ditulis pasal iya dalam semua Bup Kudus belabuh ari bup Musa enggau semua bup ti ditulis sida nabi. Nyata endar utai ke dipeda kitai ditu bala menyadi, Jesus ari peturun David, ari peturun Abraham, udah ngaga sempekat enggau Musa enggau orang Israel, udah mega ngaga sempekat nya ngagai kitai ba timpuh ke baru diatu. Nya kebuah Ti kitai berati di dalam John bagi 14 ayat 21 enggau ayat 23 madah ngagai kitai, Barang sapa ti nerima pesan aku, lalu ngasika pesan nya, orang nya meh ti rinduka aku. Barang sapa ti rinduka aku, deka megai jaku aku. Bala menyadi, sapa ke magi pesan, sapa ti magi sempekat lebuh maya ba Musa suba? Di atas. Bukit Sinai tentu nya Jesus. Lalu Iya rindu amat ka meda kitai ngasika pesan nya sereta nerima pesan nya sebaka baka kitai ti nerima Allah Taala dalam pengidup kitai. Semaya enggau sempekat ke diberi ngagai Musa nya enda belaban penyerakup iya. Tang, diajar Jesus meruan amat lebuh maya ba penyanggup baru tauka lebuh maya ba sempekat baru digerempungka iya lalu diteruska ngambika nyadi pemanah ungkup semua orang ti nitihka Tuhan. Dalam Galatia bagi tiga ayat 21, kati reti nya adat ngelaban semaya Allah Taala? Ukai pia, laban enti adat nya digaga awakka tau meri pengidup ngagai mensia, iya nya mensia ti digaga lurus ba mua Allah Taala ulih adat. Reti nya adat ke disereta enggau sempekat nya Enti dipulai kitai ngagai salin ba rebak ke baru diatu iya nya bejaku pasal pengarap. Ketegal pengarap meh kitai ulih digaga lurus ba mua Allah Taala. Amat, adat nya ukai pengarap, tang penerang pasal sempekat ti madahka iya sigi endang amat, sigi endang ngamatka semaya Tuhan enggau enda belampung ati lalu patut diasika ngambika tau lurus ba mua Allah Taala. lebuh maya sida ngereja iya. Ke diatu adat nya mengkang ditanggam laban kitai ngasika Allah Taala lalu sanggup nerima sempekat Iya nyentuk ngagai penatai Kristus. Ku surat iya ke diberi ulih Rasul Paul ngagai orang Galatia, bagi ketiga ayat 24. Nya alai kitai mengkang kena tanggam adat datai ngagai penatai Kristus. Awakka kitai tau dikumbai rurus di mua Allah Taala ulih pengarap. Nyadi ditu kitai beratika sempekat pesan agi mengkang ditanggam dataika penatai Kristus awakka ulih sempekat iya ke ditanggam kitai enggau Petara nya tadi kitai deka dikumbai rurus di mua Allah Taala. Laban kitai nitih ke peneka Iya. Pengarap bepun ari Tuhan ti datai ari adat Allah Taala empu, lalu nyadika tali sipat ti tau ngiring sereta ngeluruska pengidup kitai. Adat mega ngajar kitai ngasika Allah Taala, lalu ngajar pengarap kitai bekereja sereta enggau penuh basa ngagai Allah Taala. Nyadi pengarap ngasuh kitai majak rindu ke Tuhan ketegal kitai ngasika adat nya. Kitai diajar arapka Tuhan enggau pengabis ati, enggau pengabis semengat, enggau pengabis pengering kitai ba Tuhan siku aja. Nyadi Musa mesan ngambika kitai nitihka pesan nya enggau pengamat diri kitai, enggau pengamat ati kitai, enggau penuh pengelurus sereta enggau pengering ti bisi ba kitai selagi maya kitai idup. Moses bisi nyebut di dalam Ulang Adat bagi enam ayat tujuh ngagai semilan. Ajar pesan tu ngagai anak kita, ku iya. Selalu bekenangka pesan nya lebuh kita di rumah tauka dini endur bukai, lebuh kita diau, lebuh kita bekereja. Sangkingka iya ba lengan kita lalu lekatka iya ba kening kita. Nyadika pengingat. Tulis iya ba tiang pintu kita enggau ba pintu kota kita. Nyadi reti rinduka Jesus iya nya ngasika pesan ke dibai iya. Laban penyaup siku iya nya roh pemendar ti ngasuh kitai tegap dalam pengarap. Iya ke datai ari Jesus ngasuh kitai nerima pesan nya lalu ngasika iya. Jesus nya meh pengarap enggau pengadang kitai bulih selamat. Enggau nya pengarap kitai ke iya, Kristus ngasuh kitai diau lurus ti datai ari adat ti udah nya ti udah nyereminka pengarap kitai ke Tuhan, ngambika kitai ngelala penyalah ti ngasuh kitai bedosa. Laban dosa meh ti ngasuh pengidup kitai nadai betuan, nadai betuhan, ti ngasuh kitai begunaka pengarap ngambika kitai datai ulih ngampun ke penyalah kitai lalu nerima pengasih ke datai ari Kristus. Di dalam Mark bagi 12 ayat 33 mega madah ngagai kitai pesan dua bengkah tu lebih agi beguna ari meri jelu ke genselan enggau meri sebarang piring bukai ngagai Allah Taala. Uji kitai meda dalam ayat bagi 30 ngagai 31 iya nya di dalam Mark bagi 12. Uji kitai ngerempungka genteran jaku ti sama reti ba ayat tu. Ko Jesus, Tu pesan ti pemadu besai ari semua. Tuhan ti Allah Taala kitai semina Iya aja ti Tuhan. Nuan enda tau enda rinduka Tuhan ti Allah Taala nuan enggau pengabis ati nuan, enggau pengabis semengat nuan, enggau pengabis runding nuan, sereta enggau pengabis pengering nuan. Pesan ti nangkanka nya munyi tu, Nuan, ku iya enda tau enda rinduka pangan diri nuan asai ke ti asai ti rindu ke diri nuan empu. Nadai pesan bukai ti besai agi ari dua bengkah pesan tu. Pesan dua bengkah tu lebih beguna ari ti meri jelu ke genselan enggau meri sebarang piring bukai ngagai Allah Taala. Lebuh kitai beratika ayat iya ke tu tadi, maya kitai idup diatu ba sempekat ti baru, ti ditanggam enggau darah Kristus, ti ditanggam enggau darah Jesus, Rasul Jesus bisi nerang enggau chunto ke patut ba pengidup kitai. Munyi ku ayat pugu kitai tadi dalam James satu ayat 27, Pengarap ti tuchi, ti bendar ba mua Allah Taala ti Apai, ngintu orang ke patu balu, orang ke merinsa sereta ngintu diri tuchi ari penyai dunya tu. Ayat tu meri juluk ti amat reti iya ngagai kitai nitihka peneka bup ti disebut Musa. Enda chukup semina kitai megai pesan Allah Taala, tang arapka Jesus lalu diau lurus. Diau beradat tauka ngasika pesan ti ngasuh kitai diau badas enggau orang ngambika penyalah dosa kitai ditutup enggau pengasih ti diberi ulih Jesus ka kitai. Jesus mega bisi mesan ngagai bala anak murid iya sebedau iya niki ke serega kin, lalu madahka sempekat ti baru tu ngagai sida iya. Baka tu meh kita patut diau ba sempekat baru. Di dalam Matthew 28 ayat 19 ngagai 20, Nya alai bejalai kita ngagai semua bansa, bansa orang di di semua endur, lalu ajar sida nyadi murid Aku, baptisa sida dalam nama Apai, dalam Anak, enggau Roh Kudus. Lalu ajar sida ngasika semua utai ke udah dipesan Aku ngagai kita. Kingatka, Aku seruran deka enggau kita datai ke pemadu dunya. Nama disebut Jesus? Tentu pesan iya ke dipegai sida Musa kelia, diasuh dikingatka iya diasika kitai ke sehari tu. Nyadi pengarap ti tuchi nya datai ari pesan Tuhan ti madahka kitai patut megai pesan ti besai tu. Rinduka Allah Taala enggau rinduka orang bukai. Semua utai ti tuchi ti manah endang datai ari Allah Taala, ti diberi ke dunya ngambika kitai nemu amat kitai tu anembiak Tuhan. Tegal pengarap kitai ka Jesus, kitai digaga rurus oleh Iya ti muai dosa kitai, lalu pengurus nya ngajar ngambika kitai ngaga kereja ti badas ti udah disediaka Tuhan ngambika pengarap kitai ke Jesus nya nyadi manah amat. Di dalam 2 Korintus bagi semilan ayat 13, laban pengawa nya nentuka kereja kitai. Mayuh orang deka ngemesaika Allah Taala ketegal penaluk kitai ke Injil Kristus. Iya ti dikarap kitai lalu ketegal penelap kitai besaum enggau sida enggau semua orang bukai. Prinsip penaluk tu sama juluk ati enggau pengelurus. Tau nyadika lalau ke tenggau bala nembiak Tuhan. Ngereja pemadas ukai reti nya syarat kitai diselamatka. Tang ketegal kitai ngereja pemadas laban Jesus udah nyelamatka kitai. Kitai ngereja pemadas nya mandangka pemadas pengarap kitai ke taluk amat lalu ngasika pesan ti udah diasuh Jesus kereja kitai, ti udah deka nebus kitai, ti udah ngasuh kitai rurus ngambika pengarap nya chukup badas. Rasul bisi meri chunto nya di dalam bup James nya tadi madah ngagai kitai pengarap ti tuchi ti bendar ba mua Allah Taala iya nya ngintu orang ke patuh balu, orang ke merinsa sereta ngintu diri tuchi ari penyai dunya. Nya alai munyi ku sebut Ellen G. White mega dalam bup Kisah Rasul, Prinsip penaluk enggau pengelurus ba maya jaman Musa patut sama tau nyadika tenggau bala nembiak Tuhan. Iya mega patut dititihka orang ti ditanggung pengawa ngiring dalam gerija ba rebak baru dalam utai ti udah diatur Injil. Pengawa badas patut nyadika pesaka ti ditinggalka ngagai rebak ke baru bala menyadi, ngambika bisi diguna meransang pengarap sida ngagai Kristus. Siku orang ke benama Tabita, iya tu tadi siku Dorkas orang Gerika, iya ke datai ari orang Jopa, udah meri chunto ti pemadu manas ba maya bala rasul suba. Iya ngereja pengawa badas laban iya arapka Tuhan. Iya nya murid ti arap. Kereja Rasul bagi semilan ayat 36. Nemu kita dalam seumur idup iya, iya nulung orang ti seranta ngaga gari ke sida indu ti patu balu. Maya bala indu patu balu nya ninga pemati iya, sida nyabak, sinu ati ke iya, ngenang pementas ngenang pemadas iya ti udah nulung sida. Tegal pengarap iya ke Tuhan, Tabita ngaga pemadas iya ke mentas ngagai semua orang tadi, dikenang orang. Pasal pengidup iya ke bisi pengarap ngagai Tuhan ti udah nulung orang bukai dalam pengidup sida. Pengarap Tabita nyadi pemadu badas laban pengelurus enggau penaluk iya ke Tuhan. Dalam timpuh ti sama, iya udah ngereja pengawa badas. Bagi meh pemadas pengarap kitai ngagai orang laban kitai udah. Ngereja nya lalu kitai nadai rugi sereta nadai lebu ngereja iya. Laban nya meh utai ti deka Tuhan diasuh kereja kitai. Nya alai orang ti rinduka pangan iya tentu enggai ngemediska pangan iya. Reti jaku pengerindu nya amat ke semua adat. Reti jaku pengerindu nya ngamatka semua adat. Di dalam Rome bagi 13 ayat 10. Nyadi Rasul Paul mega tau nyadika chunto kitai nyadi orang Kristian ti idup ba rebak baru diatu. Sepengudah iya nyadi orang Kristian, Paul ngerembaika berita manah ngagai orang kapir, lalu ngereja pengawa manah nulung semua orang, ngiring orang dalam pengarap. Paul ngansak ngambika orang Kristian agi agi ngagih utai ti dikemisi sida ngagai orang ti begunaka bantu. Laban pengawa ti dikereja kitai, ku iya, ukai semina ke guna sida nembiak Allah Taala, tang iya mega meri puji ti belipat-lipat ngagai Allah Taala. Dalam 2 Korintius bagi semilan ayat 12. Nambahka nya mega Paul ngajar ngambika orang Kristian terus diau tuchi, ngasika pesan Tuhan, ngambika pengidup pengarap sida setipak enggau pendiau pengarap sida ke Kristus. Ku iya nyebut di dalam Rome bagi 12 ayat satu, Nya alai, menyadi, ketegal mayuh penyinu Allah Taala ngagai kitai, aku mansut jaku tu ngagai kita, Serahka diri empu nyadi piring ti idup ngagai Allah Taala, ti tuchi, lalu ti dikerinduka Allah Taala. Tu meh jalai ti bendar kita nyembah Iya. Nya alai, pengawa pengarap patut dikereja enggau ati ti gaga sereta ati ti gagit ngambika kitai. Ngambika nya meh tanda kitai amat rinduka Kristus, lalu tu meh chara kitai ngamatka adat iya ke dibai ulih Kristus. Ba pengidup kitai, timpuh sempekat baru patut ngasika pesan Musa, lalu ngamatka semua pesan ti udah diasuh Kristus kereja kitai, ukai kitai muai iya, tang negapka iya, baka Jesus ti udah ngamatka pesan nya. Kitai patut nemu ni adat ti agi diguna enggau ni adat ti enda diguna kitai. Jesus mega bisi madahka pekara nya. Nitihka dipadah Tuhan ngagai Musa, pesan ti agi ditanggam nyentukka Jesus datai baru iya nya pesan iya ke dibai ulih Tuhan, iya ke diberi ulih Tuhan ngagai Musa enggau jari iya empu. Kedua, pesan ti enda agi ditanggam kitai, enda agi dititih kitai iya nya adat begenselan. Laban tu meh enda beguna agi. Iya ke beguna nya Kristus, laban Iya nganti genselan ti bendar. Pesan pasal pengerai mega agi diguna kitai, laban nya meh chara kitai diau lurus lalu mandangka pengerindu kitai ke Tuhan enggau diri kitai empu. Nya kebuah tadi Rasul Paul mesan, Anang nitihka chara dunya, tang awakka Allah Taala ngubah chara kitai berunding, ngambika kitai nemu peneka Iya, iya nya utai ti badas ti ngerinduka ati Iya, ti pemadu menyana. Rom 12 ayat dua. James mega ngajar pasal pengarap ti patut dalam Sempekat Baru. Iya nya di dalam bagi keterubah ayat ayat 22, Anang ngelakar diri empu, semina mendingka jaku aja, tang kereja utai ti diasuh jaku nya. Utai ti beguna amat dalam beugama iya nya pengarap ti tuchi ngintu orang ti seranta. Amat bendar pia ku Roh Kudus. Sida deka ngetu ari pengelelak sida ti bebendar gawa laban pengawa ti dikereja sida enggau sida. Dalam Pemandang 14 ayat 13, tu meh chara kaul pengarap enggau nitihka pesan sereta ngereja pesan nya, pengerindu Tuhan enggau semua kitai. Au nyadi nya aja meh utai ke dibai kitai, utai ke diajar kitai ke pagi tu bala menyadi awakka nya nyadika berekat kitai. Ngambika nya nyadika tenggau kitai, bekeni kitai diau ba sempekat ti baru diatu. Awakka Tuhan terus merekat kitai. Di dalam nama Tuhan Jesus aku besampi. Amen. Diau dalam dunya keja itu Nadai pengelantang selalu Kediri aku nunga penusah Kin ku lari ngagai Tuhan Kin ku lari, oh kin ku lari Kin ku lari ngagai Tuhan Ngiga kaban enggau aku bejalai Kin ku lari ngagai Tuhan Kaban aku manah enggau begulai Sejalai enggau sepenemu Tang enti aku beguna Petara Kin ku lari ngagai Tuhan Kin ku lari, oh kin ku lari Kin ku lari ngagai Tuhan Ngiga kaban enggau aku bejalai Kin ku lari ngagai Tuhan. Aram kitai sama bela besampi enggau aku. Tuhan Petara di serega, terima kasih laban Nuan udah nenggau kami mensia ari pun datai ke ujung. Nuan udah nenggau aki ini kami kelia enggau ajar, enggau pesan, enggau sempekat iya ti tetap iya ti tegap. Lalu ba timpuh sempekat ti baru tu mega, Nuan enda kala ninggal kami. Nengah Jesus, Iya ke udah diutus Nuan, Iya ke udah diasuh Nuan datai ke dunya tu ngambika pesan nya terus ditusui, ngambika pesan nya terus ditusui sereta mega ngambika ditanggam kami ke diatu. Nyelai Tuhan, utai ke diasuh Jesus iya nya awakka kami ngereja ti utai ti badas ba sempekat ti baru diatu. Ukai pengawa ti badas nya tau nyelamat kami, tang ketegal Jesus, iya ke udah nyelamat kami, ngasuh kami ngereja nya. Tulung kami Tuhan enggau kuasa Nuan. Ampun penyalah dosa kami. Lalu kami nyerahka semua tu dalam nama Anak Nuan Tuhan Jesus ti udah nyadi Juruselamat kami. Amin. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka kebaktian online maya Sabat tu, enggau arapka kitai betemu baru ba hari enggau awak ke bukai. Tuhan merkat ka kitai semua.